Ere ukulele changane. Ukulele play ka·na changa bide ukulele. Nikjok mitelane, amde de mitela. Ro, tamo. Back camera. Ya. Ya, nibo. Angni gumetangede, se maibani tikrikilani. Do·me TV channel de ong·aigen, brother Songriani TV na. De, da·ode chingko nichimaibojok ne. Gumiko de ong·jok. Do·me TV channel de ong·aigen, brother Songriani TV natengane. Oh, sakgittam sanjokai, re·barimbo. Mai daka? Ya, chun A·chikrang ga·subengade maiba live stream ka·e ka·emina. YouTube-kode jakkalbenga. An·seng chipaenga YouTube. Inde gipanan jatrangde maiba rakengaba. Tang maibarangcha rakengaba. Gaming bo, maibarang bo, ramni bisingde. An·chingna direct aro face to face. De ong·aigenba Songriani TV na song·a banoni ha live malik. O chingade Bongaigaoni, Assam Bongaigaoni. Dakeming chingni songkode Bakpara minga. Hilseng hiljeng kina ja·onga konde rakkale, rakkale okamatbo ne sako. Sako okamatbo na songara banoni ha live malik natengmo. Nika habawa net namjaisa dakode na·songni comment ka·sni sokbaengakon. Rut ruti sokbaenga ro angade. Nikringjaenga. Nangja, nangja. Songriani TV Bongaigaon oba Garorang bang·aman, ui bang·aba yo bang·a, A·chikrang bang·a, A·chik Christianrang bang·aba. Je sakrangan A·chikrang donga iano gimikan Christian rarasa. Aro gipin jatrangba Christian bang·a iano de. Na·song Bongaigaon town-ko nina sikode re·babo. An·sengaba. Hilseng, hilseng nang·ni live-ona manderangko okamatbo ne, nengachima. De watatbora na, hai, aganatbo. Share ka·atbo link-ko. Re·babone na·song Bongai rona sika ong·ode. O, netin dongjaenga da·nang dakpile rakkienga nibo. Dake dongjok angan. Ha? Ia, anga rakki dongjok. Hello. Cancel. Nanda gita konde da·sio. Kare. Brangense re·ange nikkujaba. O, de Google gitan ne search ka·e nimina ramarangko i·mana man·aiachimba. Tei, netin dongjajok. Hai, dongakonba. Dokan maina rakkijok. Ia phone-an hang dokon ange. Vlog video tariatbo mani Bongaigaon town-ko. Aha. Amde de tariatna dong, tariatna dong. Bosturangni damrangde. Bosturangni damrangde namkalgenkon na·songchimo. Damrangde naken gimikchi napsanaiakonde. Deba mitam bosturangko dam komi man·ana oe aganenga. Maiba guitar dakgiparang, maiba music-ni bosturang aro music instrument-rangde maibana komia, drum set dakgiparang. Vlog video tarie ma wat.